Ah, nyusa ivolume, nyusa ivolume mfowami, angizwa. Angizwa. Yazi bazothi ngidiniwe ke this time. Ah, ngivuke kuthi angibhodla ama-facts, ngibabize ngaphansi kwey'teki zonina njenge-cherry bleeder. Kumele nivume ivali ngamagida ngoma imini le. Bathi bayarapha mase ngidlala ibeat, ngidlula kulida ngisandwa the same. Ngathi amakhampani uma singcwabisane ngeke nilwe nami. Ngidinga ibutho ukuze siqophisane, sixoxisane. Manginebhara ezizwa insizwa isukume-ke sihlubulane. Nkinga nihamba nibuye neskill esingenama-manners. Nidonsa ngekhala mase nikhala sibona imibalabala. Ngiwafasa amateki, ngifasa ijonti, ngibiza isiphalaphala. Ningibiza umjolisi, ikhandlela livutha liphele esandleni. Seliskili sisengcupheni kwesami isandla entendeni. Anginifili ninonkana ngathi reaction esithupha kaze niduma. Kodwa ngathi kuyanibulala nini ukuphupha. Ninomasitende wekasi badluliseni abofakazi. Ingqwele yegame after school vele khonya mina. Bathi bayiphethe le game. Manje nginifaka esikoleni naphasa nishone esigodlweni la kimi nigoba ngepeni ama-lines anganiphose ekufeni. Umastende wekasi nelekasi liyagcwala lekasi. Ha.